Rusia bisomo gavana we kaunti ya Nyamira nigo abananchi kurwase kaunti ya Nyamira bagenderete kubwatuka ebirengereri byabo. Job Mugusu noyo mobwa bali babeire bakwokoboko enganeyo ase babeire ba abeirega komomochia omugavana Nyaribo asogoteba buna tari goikirania oburayi bwaye buna ebwenerete nigatere na goikanyaribo abega kurwabisi eryo korwa chingaki ase abaraya bang'aogoswa gusumurayo mung'aogoswa eryo gokorera abananchi be kaunti Nyamira amagendero buna ibwenerete. Nyamira egento kyale kobo chiemse cheito nchiabangete impeachment yo mugabana Amos Nyaribo oyo ochoretwe agachorwa n'abananchi ba Nyamira banagoika agwa address y'abantu agotenena okubona ase social media inchebune gabana ya Nyamira kero naretera abantu machenko batole amariogo nko batole chipara nko batole kero tukurigereria twanyora naki asa Amos Nyaribo aimuka koronchi amariogo ayabaretete kurukemusa abekese chinyagetari cha Nyamira akaronchi ne minister de ogeukire otebire mariogo tarengo ichi arenge empty boxes sheikire Nyaribo agotenene sabana inchi otebana inchebuna Nyaribo Amos Nyaribo gento nke MCA ya Nyamire erankorere incheti nkonyara kogosekana one tukiyane te konyegereka inkirero kiriarenge Tuesday botambe chiemsie Tuesday nkwenda chire county assembly chiakora ebinto byarengete necessary lakini rituko lyeto lyomogoko lya Nyamira lyarenge teri MCA chiari gochigo ko impeach chioka itwabata ine mpaka abana inchi ba Nyamira ese ngencho egasi yao gwachorere tu yuasa gavana wasinyirwe kero kuwarenge koronchi amariogo inkina ndo koire no gotana ne chinyanya kware koronchi chiparanko ora abantu ndobwati even a back street ndobwati even around about yuasa gavana nobwate chinguru chokorata abantu ba Nyamiramo enge kulirana omugaka Nyamakarama ne serikali ya Nyagarama yako mofinyire kumbe tuachire korana ki Amos Nyaribo nkwalenge muntu obwate vision na policy ya